at-tajdid wal maqasid fi siyasah as-syar'iyyah. Memperbaharui keislaman kita. Yang kedua, menjaga motif nilai-nilai agama dalam konteks politik Islam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seketika berada di kota Makkah 13 tahun. 3 tahun dia ibu-ibu. 3 tahun Nabi ko di kota Mekah, beliau menyampaikan akidah itu dari kuping ke kuping, telinga ke telinga, mulut ke mulut, individu ke individu. 3 tahun. Masuk tahun yang keempat, disebabkan oleh Umar bin Khattab menjadi pengikut Nabi. Kalau Abu Bakar, gampang dia masuk. Abu Bakar itu masuk Islam seketika beliau pergi ke negeri Syam. Beliau berdagang, Pak. Orang kaya. Seketika beliau pergi ke Syam, di tengah jalan, beliau istirahat. Bahasa Minang talalok. Mimpi beliau. Bulan dan bintang nyokapi, Pak. Kalau bahasa kami, bulan dan bintang ko nyokopi, Pak. Dia tanya kepada rahib. Apa kata beliau? Bahwa akan lahir seseorang yang akan memberikan petunjuk keimanan. Seketika beliau pulang ke Makkah, Nabi Muhammad itulah yang disampaikan orang kepada Abu Bakar, bahwa Muhammad itu adalah utusan Allah. Abu Bakar itu masuk Islam diawali oleh mimpi. Datang beliau kepada Muhammad. Apa kata Abu Bakar? Muhammad, kalau engkau memang Nabi, coba buktikan kepadaku mukjizat. Apa jawaban Nabi? Inilah mukjizat Nabi. Wahai Abu Bakar, apakah belum cukup yang disampaikan oleh rahib ahli ibadah yang engkau temukan di Syam? Nabi Muhammad tak pernah ketemu dengan si rahib itu, ahli ibadah, tapi Nabi Muhammad sudah tahu apa yang terjadi. Wahai Abu Bakar, apakah tidak cukup si rahib itu yang menyampaikan kepada engkau? Di situ dia mengucapkan kalimat syahadat. Yang kedua, Umar bin Khattab. Umar bin Khattab ko bapak-bapak, ko tinju no ko pak, pangkah langan ko gadang kata orang Minang, orang bagak. Jadi kalau orang bagaknya di ketua ko pak, ndak lalu do pak. Umar bin Khattab dia masuk Islam karena makbulnya doa Nabi pak. Nabi minta kepada Allah, ya Allah, kalau ndak diislamkan Abu Jahal, tolong diislamkan Umar bin Khattab. Nyobagak kedua, Pak. Maka dikabulkan oleh Allah Islamnya Umar bin Khattab. Walaupun kisahnya, Pak, adik beliau Fatimah yang dahulu masuk Islam, seketika ditayangkan Al-Quran, bergetar hati beliau, datang kepada Nabi Muhammad. Maka Islamlah Umar bin Khattab. Umar bin Khattab itu Islam atas doa baginda Rasul yang makbul. Utsman bin Affan masuk Islam karena bibinya. Bibinya ko pak bapak, kalau bahasa kini ahli paranormal. Tapi tidak sama dengan paranormal kini do pak. Beliau berpegang kepada kitab-kitab lama. Akan muncul suatu zaman, di situ dilahirkan baginda yang disebut Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunya Muhammad bin Abdullah kata bibinya. Itu sebabnya Utsman bin Affan ko masuk Islam. Yang Ali kojo Nabi bantu orang bagi kakak. Nabi Muhammad meninggal bapaknya, dipelihara oleh datuknya. Meninggal datuknya, dipelihara oleh pamannya. Pamannya Abu Talib, anaknya Ali bin Abi Talib. Bakawan, Pak. Ali ko Nabi yang memelihara beliau.
Jadi uang kau sekeluarga kau Pak. Abu Bakar, dia salah pula. Menantu dengan tua sama lah. Abu Bakar Umar bin Khattab mertua si Hafsah, anak beliau bini Nabi. Utsman bin Affan menantu. Utsman babini dengan anak Nabi pertama namanya Ruqayyah, meninggal beliau di salah satu peperangan. Nyuagian Nabi, anak yang kedua bernama Ummi Kalsum. Sayyidina Ali menantu. Jadi Pak, awak kalau menikah modeko kau Pak, ada hikmah, ada bahaya. Kalau di Minang pulang ke Bako. Kalau awak pulang ke Bako, jampang kok litak piti ndak ada, makan tetap lanjut jomama. Tapi kalau ada terjadi perceraian, awak jomama berpisah, itu bahaya Pak. Jadi orang ini berempat Pak. Boleh dikatakan satu komunitas keluarga. Ini Pak. Setelah 4 tahun Nabi menyampaikan atau 3 tahun menyampaikan dakwah dengan secara sir, pada tahun yang keempat Umar bin Khattab menjadi Islam. Apa kata beliau? Muhammad, jangan mengecek Islam dua dari rumah ke rumah. Tagak di pasar tuan. Sampaikan kepada masyarakat. Siapa di antara mereka menantang engkau, baduan juambon. Itu Pak. Kalau orang bagak, ada jawab Pak. Itu makanya tahun ke-4 itu Nabi Muhammad tagak. Beliau sampaikan bahawa Islam kalimatul haq. Tiada Tuhan kecuali Allah. Walaupun Umar bin Khattab sudah masuk Islam, keganasan kaum Quraisy itu sangat dahsyat. Ammar ko ibu-ibu. Ditangkuk sekeluarga dan amaknya orang gaib beliau ditusuk dari ke belakang ni Pak, tembus ke depan dari dubur Pak, mati meregang nyawa di hadapan Ammar disiksa sampai kaum Quraisy mengatakan, wahai Ammar, kalau engkau tidak mengatakan Islam itu sesat, maka engkau akan aku bunuh. Akhirnya Ammar mengucapkan kalimat kafir Pak, keluar dari Islam. Tapi beliau datang kepada Nabi, wahai baginda Rasul, dengan untaian air mata, ambon tak sengaja, ampunilah saya ya Rasul, ini siksaan yang tidak sanggup saya hadapi. Apa jawaban Nabi? Engkau tetap berada dalam Islam. Awak bapak-bapak ikoh yang tak ada. Awak banyak panakui. Ini salah satu contoh. Tak usah saya sampaikan semuanya. Akibat tidak sanggup disiksa oleh kaum Quraisy, maka Nabi harus pindah. Ada pertanyaan Pak, Ustaz, apa sebabnya Nabi kok pindah? Apa salahnya beliau berdoa kepada Allah, nyogulung kaum Quraisy itu Pak? Seketika beliau minta pertolongan ke Taif, itu sebelum terjadi pindah Pak, Nabi kabur ke Taif dengan Zaid bin Harisah, meminta bantu Pak. Jangan pertolongan Pak, gigi beliau yang patah Pak. Masyarakat situ menghadang Nabi Pak. Apa jawaban malaikat? Wahai Muhammad, minta. Kalau engkau minta, ambo gulung mereka Pak. Apa jawaban Nabi? Saya diutus sebagai rahmatan lil alamin. Apa ndaknya minta Ustaz? Apa sebab beliau pindah? Inilah kadang-kadang Nabi Muhammad itu Pak, beliau dalam dua keadaan. Pertama sebagai insan biasa, mukhayyar, berperilaku kepada manusia.
Inyo sakit, Pak. Beliau sakit, Bu. Beliau berdagang. Beliau berbini. Kalau beliau sembahyang, pernah manjik atau cucu beliau Hasan dan Husin, seketika cucu beliau hampir jatuh, nyo sambut, Pak. Ustaz, berarti Nabi Muhammad kok ndak khusyuk sembahyangnya. Itu Nabi Muhammad sebagai manusia biasa, beramal secara fikih, Pak. Ini hikmah semuanya, Pak. Walau syi'na la'ataina kulla nafsin hudaha, kata Allah. Kalau kami hendak menunjuki manusia, ndak ada yang payah. Semuanya mendapat petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala, tapi ada mukhayyar. Awak diminta ada usaha. Kelapa di mana dia tumbuh dan hidup, di situ dia mati. Kerbau di mana dia makan rumput, di situ dia buang tai. Tak pernah kita melihat kerbau berangkat ke Jakarta mau vaksin, tak ada, Pak. Itu namanya mukhayyar. Arti gunanya tangan, Pak, untuk berusaha, melakukan usaha, ada kemampuan manusia. Itu makanya saya sampaikan, kalau ada orang tak sembahyang, Pak, kenapa bapak tidak sembahyang dua? Kalau jawaban beliau, Ustaz, ikolah yang alun tibo. Indakkan tibo-tibo, Pak. Kalau ndak awak pergi ke masjid ke, Pak, ndakkan pernah datang ibadah tu ke awak. Makanya ibadah dan hidayah tu dijemput. Kadang-kadang Nabi Muhammad itu sebagai musayyar. Musayyar tu, Pak, otomatis dari langit. Mana buktinya? Pernah orang minta kepada Nabi Muhammad itu obat, Pak. Obat, dia ambil tai onta, Pak. Kalau iko dibawa ke dokter gini, Pak, nyogalan awak dia tidak masuk akal. Hidup kok logis. Jadi awak kok kadang-kadang ada logis, ada indah. Ilmu itu dua, Pak, rasional dan irasional. Kalau percaya apa Covid kok semata-mata perbuatan manusia, Pak, habis sudah. Tapi kalau bapak-bapak basuh Covid kok kekuasaan Allah, maka iman itu akan tetap ada, Pak. Itu maka ambo sampean, pupuk itu usaha, Pak, yang menentukan di atas, Pak. Kalau Allah tidak berkehendak, maka takkan jadi. Itu makanya saya sampaikan, kalau memang Covid virus namanya, itu makhluk Allah. Benda yang seketik itu, Pak, atom, tungau, dia tahu tungau, Bu? Semut. Itu semuanya makhluk Allah. Tidak akan berpindah kalau tidak kehendak Allah. Titik ayujan, Bu, Pak, dihitung tu, Pak. Itu makanya Nabi Muhammad pindah itu manusia biasa. Jangan dikatakan beliau gagal, ada hikmah di sebalik itu. Maka berpindahlah Nabi dari kota Mekah ke kota Madinah. Makanya awak dalam konteks berpolitik kau bapak-bapak harus punya siasat. Pindahlah kota Madinah. Inyo pindah bapak-bapak, Nabi Muhammad ko indak langsung bangkit tibur, Pak. Ambo bangkit dari kota Makkah ke kota Madinah jam 9 malam. Tiba di kota Madinah jam 7.30 pagi, Pak. Lolok di tengah jalan. Tapi beliau, Nabi itu berangkat pada hari Kamis. Tiba di Gua Sur atau menetap di Gua Sur 3 hari, Pak. Dari Gua Sur berangkat hari Senin atau hari Senin sampai beliau ke masjidku. Tak langsung sampai Madinah. Dari Kuba sampai Madinah lebih kurang 17 hari dia sampai, Pak, ke kota Madinah. Payah tu, Pak. Yang beliau berangkat itu Abu Bakar,
baginda Rasul. Yang Sayyidina Ali menggantikan tempat Muhammad, menantu beliau. Seketika itu belum menjadi menantu, Pak. Cuba bayangkan Pak, kalau ambo diminta dia Nabi menggantikan tempat lelok beliau, togak dia boleh kuduk, Pak. Katanya pakuk ke, Pak. Mungkin membana hamba Rasul. Ayo gigi, Pak. Tapi beliau, Masya Allah, tak takut, Pak. Apa sebabnya? Yakin, Pak. Yakin. Jadi, setelah Nabi berangkat, 3 hari setelah itu baru Sayyidina Ali bangkit. Ya. Baru berangkat Sayyidina Ali. Itu semuanya sahabat-sahabat Nabi yang tinggal di kota Makkah berangkat dengan sembunyi. Yang berangkat dengan terus terang itu adalah Umar bin Khattab. Menurut ditantang, Pak. Saya besok berangkat ke kota Madinah. Wahai kaum Quraisy, siapa yang bagak di antara kalian? Nanti kan sok pagi situ. Bayang, Pak. Lihat ada yang bagak tak? Ambo pindah besok ke kota Madinah. Kalau le jantan kalian, amak-amak kalau tak takut nanti menjadi janda, yang bapak-bapak anak menjadi yatim piatu, nanti ambo besok pagi bangkit. Tak ada yang tolak dah, Pak. Kono gadang, Pak. Jadi keempat-empat ini, Pak. Abu Bakar kayo, Pak. Umar bin Khattab bakat. Utsman bin Affan sangat tawadu. Ali sangat jenius, Pak. Iko kalau ada ampe pemimpin ko dalam satu jiwa, Pak. Nan matur negara Pak ko, Pak. Andak bodeko iko amburadul, Pak. Iko nan mengecek lain, nan bagak lain, Pak. Nan mencilok dulu, Pak. Nan menjilek lain, Pak. Itu maka kacau, Pak. Kenapa Nabi itu pindah? Agama itu cuma menjaga 7 macam. Yang dijaga oleh agama, yang dijaga oleh Nabi itu cuma 7, Pak. Pertama, hifzuddin, menjaga agama. Agama, akidah itu harus dijaga. Kalau seandainya Nabi di kota Mekah terus, rencana persengkongkolan pembunuhan terhadap Nabi sudah dilakukan. Kalau mati Nabi besok secara hukum logika akal manusia, habis sudah. Maka harus dipindahkan. Dicari tempat yang aman. Akidah harus dijaga. Itu maka negara itu, dibentuk negara apa harus memiliki agama. Apa itu agama? Mengakui Tuhan, Pak. Kalau tidak diakui Tuhan, Pak, itu namanya PKI. Dia tahu PKI, Bu? PKI. Tidak yakinnya Tuhan ada, Pak. Tidak bejat, Pak. Entah siapa membuat dirinya tidak diakui Tuhan, Pak. La ilaha illallah. PKI, Pak. Itu makanya negara itu dibentuk atas dasar agama. Ketuhanan yang maha tidak masalah Pancasila, Pak. Kafir silakan. Mau mengakui Allah, mau tidak silakan. Dan awak la ilaha illallah. Jadi kalau ada pemimpin meleceh-lecehkan agama, Pak, itu seketik lainnya menjadi PKI, Pak. Hifzuddin, agama yang dijaga. Awak mau itu di rumah tangga, agama bini awak apa? Ibu-ibu cari suami apa agamanya? Jangan ganteng juga. Bu, uang zaman jahiliyah tu ibu-ibu, inyo tu bukan orang yang brutal. Kenapa anak gadis dibunuh seketika zaman jahiliyah? Apa sebabnya, Ustaz? Uang Arab itu bapak-bapak rasa malunya tinggi, Pak.
Sekali terjadi di satu kabilah, cewek dan cowok berpacaran, buntiang, Pak. Dah tahu buntiang, Bu? Hamil di luar ni nikah. Mengamuk ni mamak ni, Pak. Kau membuat malu di suku kau. Kini lah dia tu mamak awak, Pak. Taknya, Pak. Terjadi pula di suku yang lain, cewek dan cowok berpacaran, hamil di luar nikah. Marah mapak. Kau membuat malu di keluarga. Akhirnya apa-apa sepakatlah kabilah tu. Bahasa perempuan-perempuan kau membuat malu kalau lahir dibunuh. Tapi ada catatan, Pak. Ternyata orang kau punya malu, Pak. Jadi bukan jahiliah yang kita bayangkan tu, Pak. Inilah canggih, Pak. Senjata bisa lu bikin. Masjidil Haram tu kaum Quraisy yang menjaga. Bagus dia, Pak. Ada rasa malu. Kini tidak ada rasa malu, Pak. Datangnya ke rumah. Mama, ada siayu di rumah Mama? Oh, ada. Naiklah. Mau ke mana kalian? Kami mau jalan-jalan. Baik-baik di jalan ya. Jangan sampai masuk angin. Maknya melapen, Pak. La ilaha illallah. Awak macam itu dulu, Pak. Macam itu dulu, Bu. InsyaAllah kini tu bonceng-bonceng berdua-duaan. Kau alun cerita di hotel lah, Pak. Di sekolah-sekolah. Na'udzubil. Jadi orang jahiliah dulu tak bisa kita bayangkan dengan begini, Pak. Satu, hifzuddin. Yang kedua, hifzun nasl. Menjaga keturunan. Babi ni lah, Pak. Tak masalah. Tapi jangan membuat anak haram. Ambo dulu seketika ngajar. Kata Ambo, siapa di antara kalian anak yang pertama? Anak pertama ini rawan anak zina. Menangis orang, Pak. Apa awak anak pertama, Pak? Kata tetangga Ambo, Pak. Ambo anak haram. La ilah. Ternyata anak. Tak anak yang salah, Pak. Tapi fakta tu ada. Saya tak terima. Hamil dulu baru nikahkan. Saya sampai kini, Pak, sudah ada beberapa orang yang minta diulang nikah. Datangnya, Pak. Ustaz, laba 7 anak kami, Ustaz. Tak tentram jiwa, Pak Ustaz. Apa sebabnya? Awak dulu menikah dalam keadaan hamil. Bertanya-tanya awak ke buya-buya, katanya nikah awak tak sah. Anaklah 7 aku, Pak. Minta diulang awak, Ustaz. Terjadi, Pak. Ni negara awak, Pak Ustaz, dinikahkan. Ingat Pak ibu-ibu, kompilasi hukum Islam dapat dinikahkan. Coba lihat, Pak. Bukan sah dinikahkan. Jadi hukum negara, tentu hukum agama, Pak. Dianggap hamil kok sedang kosong. Masa sedang hamil dianggap kosong, Pak? Logika saya pendek aja, Pak. Kalau seandainya anak yang hamil di luar nikah itu diakui oleh agama, logika saya pendek, Pak. Saya contohkan begini, Pak. Ibu-ibu datang mengundang saya. Ustaz, datanglah ke rumah, Ustaz. Jadi ibu, apa acara Bu? Makan bersama, Ustaz. Datang Bu, Pak. Oh iyalah, tak hidang makanan. Makanlah Ustaz, ini gulai ayam, ini rendang ayam. Seketika saya makan, apa kata ibu-ibu? Maaf Ustaz, daging ayam yang saya curi gitu. Nyomaliang, Pak. Astagfirullahaladzim. Tapi tak apa-apa Ustaz. Kenapa, Bu? Ayam dan nambo maliang kok, ayam Ustaz juga. Kan ambo punya, Pak. Boleh ambo makan, Pak? Tak boleh, Pak. Prosesnya salah. Walaupun titisan awak, sperma awak dinikahkan, Pak, tetap tidak sah, Pak. Bapak mau setuju mau tidak masalah, Pak. Jadi jangan main-main, Pak. Tapi bukan anak yang salah, Pak. Awak yang salah. Kalau kan menikah, nikah je lah. Kenapa kok diserempet-serempet?
Ibu-ibu jaga, bilang sama anak-anak, hati-hati. Itu dia. Yang kedua, hidup nasal, keturunan. Bu, kalau di Mesir tu, Bu, perempuan tu mahal.